warga Jeneponto. Kretek Jeneponto hadir memberikan solusi bagi masyarakat yang mengalami nyeri tulang, belakang, mulai dari leher, punggung, pinggang, hingga nyeri bokong yang menjalar ke paha, betis, dan kaki. Dengan layanan terapi konvensional yang nyaman dan profesional, kami siap membantu mengurangi keluhan nyeri serta meningkatkan kualitas aktivitas Anda. Sehari-hari, kami juga menyediakan layanan home care, sehingga Anda bisa mendapatkan terapi langsung di rumah tanpa perlu repot keluar. Yuk, investasikan kesehatan Anda mulai sekarang. Booking sekarang karena kuota terbatas setiap hari. Nafas lagi.